Norok naiwi tongkha hinkhe ba comments kaisa rwdi tei like kaisa khaidi. Chwng Kaitorni kok pore laiwano. Bible phil lainai chwng nugwi tongo. Bible Kokborok bai Yaphang, Yaphang bijap, jotono khorang rok kaham khe khwnai tongna hai hinwi ang kha khaio. Yaphang bijap naiwi naidi. Lei srai srai khe nukha na. Chengmani koktwma hai hinwi swijak. Chengmani koktwma. Yaphangni 1 ni simi chwng. Yaphango Kaitor nokharok tei hayungno snamkha. Yaphango mungsa kwrwi bukcha se. Kutuk mwnak simi koboljak tei twirokni sakao khe Kaitorni phola birkitingwi tongo. Hakhe Kaitor, "Pohor wng di," hwnwi sakha, hakhe pohor wng kha. Tei Kaitor nukha a pohor kaham. Hakhe Kaitor pohor bai mwnakno swkak kha. Norok nugwi tongna, page 2, verse 4. Verse 5. Kaitor o pohorno sal hwnwi mung phar kha tei mwnakno khe hor hwnwi mung phar kha. Omo hai khe hor wng kha tei phung ai kha. Amo hai khe salsa wng kha. Sakha, twirokno khakna bagwi twirokni kwcharo bukcha kaisa thung. Hakhe Kaitor twirokno swkagwi o bukchani sakao kaisa tei hamao kaisa khlai kha. Hakhe abo hai wng kha. Kaitor o bukchano khe nokha hwnwi mung rw kha. Sal thangwi phung ai kha tei salnwi sal wng kha. Hakhe Kaitor hai hwnwi sakha, nokharokni twirok kwrwngsa-o khe thumjak thung tei hakung nukjak thung, hakhe ahaino wng kha. Kaitor o ha kwranno khe hakung tei thumjakrokno khe twijlangrok hwnwi mung phar kha tei Kaitor nukha abo bo belai kaham. Oroni bo Kokborok belai buini kok no se translate khaijakmani ba kaham hai hwnwi sao. Abo kaham. Actually, sono chini kok sina thangkhe belai bono hamjak kha, belai bono kha phur kha hai hwnwi chwng ma buchinai. Ang norokno sawi tongo, Yaphangni 1 ni 10 ni busugo naidi, twijlang rok hwnwi mung phar kha tei Kaitor nukha abo kaham hai hwnwi sao. Hwnkhe o kaham no chwng ma buchinai, abo belai chajak kha ba belai kaham se thok.